MTÜ Edukat Selamäe Noored Jesens sai toetust projektile Jesen TV. Ja meil on kaks projekte. Esimene on selline ja teine on see. Ja saime projekti tehnilise varustuse hankimiseks. Selle projekti raames soetatakse Jesen TV telestuudiuse valgustite komplekt. Video võtetakse koos tarvikutega. Ning juhmete mikrofonide komplekt. Projekti on rahastatud kohaliku oma algatuse programmist.